Mbuya mono. Rikondo nerimbwate, rikondo nerimbwate. Rikondo ndire aa. Eh, tiga amoe atorangererie omochumbe, omochumbe amanye gotorangeria omogabana oito. Mbuya mono. Bono tiga totegerere torete omwesimigwa oito omosike Charles Onchoke, na Charles Onchoke arete abageni baro, alafu naende amanye kwarika omo omo omogabana oito atokwanere akore amatanga. Mbuya mono. Totegerere twensi, eh, totegerere, totegerere twensi. Nyamanzeni tafadhali. Totegerere twensi. Totegerere twensi. Totegerere twensi, totegerere twensi. Nyamanzeni tafadhali, mheshimiwa anaongea na sisi. Totegerere twensi. Nimewaambia tunaendelea na maombi, hatujamaliza. Tiga ng'a yaya emisa togenderete. Reverend Father Ombongi. Ombongi Robert, Father in Charge Nyamiobo Catholic Church, the family of the late Zebedeo John Opore, His Excellency Governor Arati, Senators bare iga Onyonka, Esio Kenyuri, abachumbe, aba MCA, abaraiya, abakristo ekanisa, tumusifu Yesu Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Totegerere twensi omoisi ase omoyio speaker tosukererie omoro goikane. Gose toisaranse moisaranse. Tiga ndete abageni bache iga iga. Tafadhali nyamanzeni. Bache batoa pole. Ase inche. Baria bare ase chispeaker karue Eri ororo rituko- egera eriogi nari rirache. Suka magega. Eri ne rituko gose chingaki tokogokera obogima bwa Zebedeo Opore. We are celebrating the life of John Opore Zebedeo. Oyio Nyasaye atoete, efamilia yaye yatoete, eamate yatoete. Mbuya mono efamiri ase ogotoa Zebedeo John Opore gocha koba omosomba bw'abanchari na koba omosomba bw'abakenya. Ase oborwaire bwaye, naende ndikoba goteba na Totegerane twensi tafadhali, totegerane twensi. Totegerere twensi kawa mheshimiwa ribaga akwane tafadhali. No, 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 no. Tegerera mwensi, keep quiet. Totegerane twensi ebise togenderete nabatebia. Opore nomonto orenge bw'omorembe, Nabatebia Yakora totegerane enyangi yaye twensi y'omorembe, toigwane. na obwanchani na amasikani. Toa mheshimiwa ribaga akwane atorete gavana tafadhali nyamanzeni. Eh, no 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 no. Tegerera. Togotebia omochumbe Opore mbuya mono ase obwanchani bwaye, ase amasikani aye, ase amagenderero atokorete iga iga Bonchari na Gusii na Kenya engima, atokorete egasi engiya. Mbuya mono sana, arare nomorembe, Nyasae buna amorangeirie. Ase oborwaire bwaye, oborwaire bwamochanda amatuko amange, ngotebia abanto baminto bwensi pi mbuya mono. Ngotebia abanchari mbuya mono. Ngotebia efamilia mbuya mono for standing for your dad, for your grandfather, ase chingaki echi chiarenge chinkong'u. Abachumbe baminto mbuya mono gotenena engaki Opora arenge omorwaire, abachumbe bonsi pi ba Gusii, Nyamira na Kisii mbachete bagatenena bagakonya efamilia engaki arenge omorwaire. Engaki ararire. Ngaki ararire, naboigo abanto Totegerane mbagokonya, twensi tafadhali, mheshimiwa baria bande akamaliza. bonsi pi ba- babwatire amatanga aya. Tiga ng'ire chingaki echi koreta rambirambi aya abaminto batanyara goika iga iga, buna boigo Professor Sam Ongeri oyio akorete egasi na omochumbe o pore chingaki chintambe iga aria bunge, naboigo egavana yaito Gavana Ongwae otanyara goika iga iga, Omweshimiwa Richard Tong'i, Omweshimiwa Jimmy Angwenyi, Commissioner Ken Nyaundi, Omosike William Mayaka, CS Machogu, CS Migosi, Professor Miroka Mbeche. Tiga nkorere ngoteba iga, Gavana ominto, we love you. Bonchari aye nomoigwore, koranche esimu eria ere gari simwaga, twanchire naintwe abanchari toire echabu yaito ororo. Tokonye toire our refuse to Bonchari. Suneka buna ere iga. Totegerane twensi. Suneka buna ere iga.